sara Bharat borshor 543 ta nirbachoni pholafol ebong chini Jampuijala sub division SDM office o 12 Takarjala Bidhan Sabha kendro ebong 17 Golaghati ni twi chwng tini oro BJP, IPFT, Tipra Motha jut chini prathino bijoi khainani bagwi counting o chwng jotono phailaijak. Bisas khlaiwi tini chwng o 12 Takarjala o chini casting kha 33,622. Aboni bisingo chini borom gwnang je prathi Biplab Kumar Deb mankha 26,701, INC mankha 4147, Golaghati chini prathi mankha 26,976, INC mankha 5749. Boni mangwi Jampuijala sub division ni somosto chini gona debota sunagori rokno se Bharatiya Janata Party ni prathino bipul vote bai joyjukto khlaima bagwi ang o sub division ni somosto chini voter rokno Bharatiya Janata Party Takarjala Mondol Sobhapati daityo tongwi ani kormokorta no, ani mondol ni kormokorta no bwskang twi je samung tangmani BJP, IPFT, Tipra Motha ni joto karjokorta rok ektu porishrom khe tangmani bagwi chini BJP prathino joyjukto khlaima bagwi elakar basi sub division ni joto lukurokno ang paiphlaiya hamjakma tei khulumung yaphar horo. Aboni sathe sathe chini sangbadik bondhu rok tai arokha doptor tai sorkarni je sebok je buto jara kromik samung tangnai apran chesta bai borok tini je chaya nungya khe tini o salo lekhamani dino o borok se daityo no grohon khlaimani bagwi ang bektigoto tai doliyo pokho theke borokno hambai ma janogo. Ang asa khaio phainai salo BJP, IPFT, Tipra Motha jut sorkar, o sorkarni je prosasoni je Tripura hani je borok rokni manthai sokthai somosto kuchuk thang tini jotoni sohojogita bai, jotoni ashirbad bai, jotono tong kwchang cha kwchang khlaiwi chini sub division naithok twlangna bagwi ang joto media rok modulo rokno ebong joto kormochari rokno, joto satro satri tai joto tangwi twi chanai joto chini o voter rokno sorkar bai baksa gwdalwi sorkarno chubawi chini elakani sub division no jotono kaham khe twlangna bagwi jotono aguk phainani asa khaio. O asa narwgwino ang tini press media, print media rokno je nangkukmani kokno sorkar o pusogwi norok chubawan hwnwi asa khaino ani kok samung pairwkha. Jotono hambai tai khulumbai khe paithago ani GS no kisa kok narwkna bagwi ang jora rwjago.